Diwezhatoc'h, e 1986, hein, 11 vloaz goude Le Cheval d'Orgueil. Perak ken diwezhat ? Peogwir e oa paket Elias gant gant Le Cheval d'Orgueil, setu dija peogwir n'oa ket amzer ober war-dro. Ha da c'houde ivez, giz ma 'm eus lavaret deoc'h, tout lodenn lodennoù kentañ al levr, bez' eus seizh pe eizh pennad e-barzh. Ar pennad, tout ar seizh pennad kentañ, lakaomp, a zo bet skrivet diwar kronikennoù La Bretagne à Paris. Setu hag Ouest-France, setu skrivet en div yezh. Setu aze oa ket oa ket diaes lakaat an traoù lakaat an traoù e brezhoneg, an traoù a oa e brezhoneg dija. Nemet Jean Mallory n'oa goulennet da Elias skrivañ ar ur prantad all, prantad eizh, Diwar-benn ha goulennet en doa da Elias en em soñjal war an amzer da zont. Petra c'hoarvezfe hag alese e teu an darn vrasañ deus ar polemik gant Grall diwar al lod n'eo ket kement-se bugaleaj Elias hag ar vuhez war ar maez gwechall met kalz muioc'h al lodenn al lodenn ziwezhañ. Alese e teu ar polemik. Hag al lodenn ziwezhañ a zo bet skrivet E galleg gant Elias da gentañ, peogwir Jean Mallory 'noa goulennet gantañ skrivañ ur pennad ouzhpenn, hag amañ 'neus bet poan o treiñ al lodenn-mañ peogwir n'eo ket memes ton tamm ebet, ne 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 lavar ket ar memes tra, n'eo ket n'eo ket skrivet e memes mod tamm ebet, n'eo ket e eñvorennoù bugaleaj ken, met ur seurt studiadenn evit en em soñjal war an amzer da zont, Daoust hag-eñ e chomo brezhonegerien? Pet a chomo? Penaos e vevo an dud? Hag evit se eo bet lakaet diaes Armand Keravel hag Andreo Merzer o deus ranket reiñ sikour dezhañ, reiñ sikour da Elias evit treiñ fin al levr. Hag setu perak hein, en deus kemeret kement-se a amzer evit kaout da c'houde neuze al levr e brezhoneg a zo bet embannet gant Plomb ha Terre Humaine ivez. Ar wech kentañ dezho hag ar wech, ar wech diwezhañ embann ul levr e brezhoneg, met Marc'h-Alor a zo bet embannet gant, gant Plomb ivez, e-barzh memes dastumad. Bon, Elias a c'helle goulenn forzh petra gant an niver a levrioù en doa gwerzhet, e oa digor, digor an nor, an nor dezhañ. Daou vilion sur a-walc'h, daou vilion a skouerennoù e galleg. Plomb a lavar an dra-mañ, a zo, a zo ur chifr dreistordinal, hein, 2 millions d'exemplaires. Adembannet eo bet nevez zo, ar miz-mañ pe miz Mae eo bet adembannet gant, gant Plomb, gant rakskrid, gant Joël Cornet. Setu aze o deus c'hoant tennañ gounid ivez hein, deus 50 vloaz al levr. Met an dra-mañ 'm eus klevet gant, gant stalioù levrioù, bep bloaz e verzhomp levrioù Pascal, evel-just, met bep bloaz o deus e vez gwerzhet e stumm levrioù bihan, aze levrioù poch, memestra e setu setu ya daou vilion a skouerennoù a zo a zo kalz-kalz hein, pa vez lakaet keñver-ha-keñver gant sifroù al levrioù a vez gwerzhet hiziv ez eo kalz. Ah, pa, pa, ah ya, n'eo ket, ah ya, les bretonistes, ah, les bretonistes ma honnezh. Tostaat a ra, ah bah, ah, me gave din oa muioc'h, bon bah setu. A-benn a-benn un nebeud bloavezhioù e vo graet ur brezegenn diwar-benn les bretonistes. Ya, euh, ferme-moi un micro.